eno ya Baibuli. Kisii and Ndizi TV na bwo ansubo musi ngo kwarga nyaso murobero bwo Okomenya Okuya biro no murobero kugochira kira litkoria Jumatano gochake seyemo nenusu ikachinseibere ekarabona tokumirana n'abanyagitari ko rwachinsemo ao biro bwo twabato gusanga mange kubatkana n'amarori ekinyijo ao nabigo emechando eyo etana ine emibere ya mwanyabantu ne litkoria rero inde na Dr. Lea oyo asitra chikokwanira amangana mange kubatkana na useto chokwanira igoro yoko banga oroiboro oyo bono orro kanete abantu abange babere bagochanika naki njera kechira bwente ko banga oroiboro bono mancho murigere bingo ko inyore na bakogenda rutubwate asensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tanyoro wetera Ndizi TV News na gogo Twitter @Ndizi TV News osoto bwate se website yaito wetera www.ndizitv.org.ke elio togendere bokumanyana amange ereteriane Evelyn Osero kera monongo kwari ntosange naye uika omoero. Karibu sana daktari. Mbio mana. Nabokumanya mwancho murigere bya eningo inki yogokora nendara igaiga. Mbio mana asamalieta nkuru kule abwari ogega. Ngokorega si na Ministry of Health se county yaito ya Kisii. Ntenenirete afya y'omwana no mwana anda nene asense mu yokubangoro iboro. Mbio mana. Karibu sana. Daktari wana litkolea lero nto kwane beiguru yoko bangoro iboro twarore anene asaba sibati abanke kuna abantu bagukina igabo chaka ekera babira basaye wikabagina abange babonkoitera bari chinga chingongu ase konyora batamanye tinjira kichoko bangoro iboro osena kibakwenete ko banga oro iboro kwanyora none abanyaruka abange banyorire bakubwata marito amatema gusamarita kataganiri kero kende noto tebie noto manyo mwancho murigereria oko bangoro iboro ninkieki. Bia mano yo minto mararia asiri swali elirigia na ndi maitendi chande tabantu baita abange chinjira ni chinyinge sana chirororo na ando maina buna watebire abantu abange mbachande gite batari komanyerera na inki bagweneta gukora nto bwate chinjira wao tugweneta gutumia na ando bumaine tugwenete konyora obulito gose konyora umwana utarengerereti okubanga roibore emine tinga onyora umwana usonyora obulito dirioganetie chingaki chirioganetie na ando nyora bana barioganetie na ando ba space oba chingaki chindonge buna kulingana buna utagete kiaga na bora tayo konyora baada ya miaka moja baada ya miaka mbili lakini ndi to banyagitari to tena baada ya miaka mbili mbuya gweta gochigoro igobono ntubwate chinjira wa buna kwa boliri riswali yo minto mararia kwa boliri njera ki chinjira ne chinyinge ntubwate chinjira isato echikoro kunga short term yani okonyoranga chinjere chiri ogotumia bakochimenta aso mubere so bwange kiagire chikwera koro mubere bwango ntubwate gento tokoroka nga long term chikoba yani chinjere chiri ogotumia chikoirenga kientamba ke kwa mayo gochimenta nanda aso mubere na ande njiro tubwate tokoroka nga permanent. Sa daktari otaragendera nteite komanya okubango koko yoro iboro ni gokora saba subati boko gusena wanye n'abasati na bakubangoro iboro. Bia mono liswali nerigia kubangoro iboro n'abantu bonse bakubanga no nyalende tokonyora nga kubwate nanjireki ekiagera chinjira njiro cy'abaswati njiro cy'abasaja na njiro omo gukora so bwamo igo okubangoro iboro n'abantu bonse umongina no mugaka gusomurana n'inyaruka no kubango kuro iboro ngo bwate restrictions gose myaka ko shakire myaka getena na abantu bwente buchaka kubangoro iboro. Mbia mano into bwate restrictions ake esengenjo ngochali tole maisha ya bana banda babake ngochali tole nga side effects injiro ekero myaka etaraika lichiko lieto lia Kenya ligoteba nga abantu omonto gwenete konyara gocha kubangoro iboro igatwenete gutwara myaka 15 mpaka 44 inere age of reproductive yani engaki omobere okonyara gukora igasi yoro iboro lakini akara tokogenda mono twanyora nga akara tokorigerera myaka 15 ine njira tu yo kworokinga omubiro wansire gukora igasi ine robono omuntu oranyare kuba morito na oranyare ku kwaenana no bulitonya no mumura lakini akara tokorigerera ningo bwanjeire gutumia chinjire chiga chioro iboro twanyora nga
lichiko rite rigotenga omonto igete miaka 18 gochigoro oino omonto omonene nero bwancheire nonya kare togokerigereri twanyoranga miaka 18 goikero 24 okonyora omwana oyo bado ne skuru ari naro twatebanga rende eseke mwanya bantu mbuyo omwana bunayo osomi gworo kichinjere chinde chingao chiogotumia erinde bako omwana oyo okinire obeire omonto omonene ong'ainire naende none mario gaya gotumia taya baise ko bagakomoturo lakini naende twaikera twatebanga mbara okonyora emebere yabo yabeire yani yaetaniri obeire active mono twatebanga omwana buno oyo naro nto okomotiga mono kaikire miaka 18 gochigoro chinjera nchirona chiechi bono togokwaniranga na bagotumia erinde buyetanga koru aita konyoro borito gose konyoro omwana riria atatageti kiagera awali tumasema igo omonto agwenete konyora omwana riria atagete riria abeire tayari akorire abeire tayari igo naki gakogera chinjera echi chirororo yagera abantu bamanya ng'aka chingakinde chiagwetanirie ake buna otaganeti mbuya gwetanga koru konyora omwana oyo gose konyora oborito mpaka ekero ore tayari naigure chingaki chinyinga ando batabu no konyora gose omwana bw'emiaka 12 obwatire oborito gose emiaka 10 ara igure cases none mwana bw'emiaka 10 obwatire oborito igo bono kunotana nere buya buna abaibori gose inuna inumoteneta mwana Kebochenu mwaigeria abana baiga kurwekero barabake chinjera cyoko bangoro iboro gose mwaba kine kibagwente kwetanga kurwase okonyora maritaye ga mapema iswali erire rigia naende ndichandeta abantu abange naende tari bantu bana injiboka nona ase ekero tore nyagitari ekero tore madaktari nkorigereri tore kiagera lichiko liatebire 18 gochigoro aya chingaki chiokonyorero iboro rwaikire okonyora omukero omonto achakire ko active ora anyare konyara omwana twatebire miaka 15 gochigoro lakini magega ake kare tokorigereri tonyora nga 12 abana babere morite bake miaka kianda bona egera torengera ng'akire ndi togokora riswali kwabori nerigia sana nere buya tobanjera abana bana baro batumia richibu njaya ikiagera mario gaya nabwata amadara lakini rende igonto rigotebanga njera teiyo turakonya abana abo nabo tokubakonya in the sense that nabo tokubasomi injera kibakwebuka injera yo kwebuka neri yo kubasomia abstinence nandi tobateino omubiro gokora egasi igubuna agochaka koigwa nande kera achakire koigwa boigo ng'akiagokora na kiakwebuka erinde tabaise kogenda kuumerana no mumura gose ni nyaruka erinde oborito obunyare gosoa igo chinjera ni chinyinge chiro tokubasomera lakini ntori kobanjera ng'abasoe gutumia amario gaya kiagera amario gaya mibiri yabo terakine gwenere abaise gochikonyora amadara bono mpia mono kwabere gogotosemia yo bono ntete tokwanire chinjera chiri ototebie otoerera ase mo chinjera chiri achokubangoro igoro chinjera chimbuya mono riswari erio na rigiko tikang'ia riritanga nateba chinjera chirara mara gatatu inchiro chire short term chigokora egasi ase obwango yagera nande kwachimenta chinguru kiagera chinguru chiabe chikoera bwango na chitokoroka short term inchiro long term okonyora togutumia ekero gwatumire nabo okoirenga kientambe naende otarachi gochitumia kiagera chinguru chiabo nkoira chirege kake naende inchiro chire permanent yani miss bono ekero ngochakera chinjera echi chigokora egasi ase obwango naende chikoera bwango korwa ase omobere yabwenera gwachimenta ntobwate chintetere tukoroka pills ase egesongo na pills echi chirawa mbara abang'ina bakogokera bakogonkia abana nchiro tokoba chikoira around amatuko 31 kwamanya kumenta naende packet ende naende akonyu continuous inchiro nainde esabang'ina bari batari kogonkia bana akonywe packet ifo inomotienyi amatuko 21 1 month yani 1 week otumoka among the short term nchiroro na chira chitokoroka nga protective equipment chitokoroka yani devices chiere mepira tokoroka nga the esegesongo condoms nchiro echiabang'ina nchiro echiabogake kwamborire na nabang'ina boka babo twa bakora gusina ba ni ukweli echio nchiro echiabang'ina na kuna kulingana buna tokubasomi gweta okora abange babo mbara amanyi chiabang'ina lakini echiabang'ina nchiro saje tetekero konyora omugaka arosire kwanyora ng'a nomung'ina nere abakomotenga rero nayo okubeka rero nchiro
bantu bange mbarachimanya lakini nkobaro kitole echi koro kunga short term lakini rende akaro umungina achire igotoko mupima twarorana nkireki kya mugwenere kyagera chintetere chiga gosipilsi chiga tali bonsi ntiri kubwikana yani tali echioranyu na inche na chindanyu igotoko rigereria twakorigereria buno ngikimobere ore nandi na kyotongire twako examine twarorana nchiri chikogwenerete ya gusena bwate maroirande ayara agera ngakakonyi chikwerende chiga ebaise kogera emente oburweire obumono ebibyo nsinkorigereria tori togocha echichinde chire nga long term yani chikora ireka kaka kwa mayo chimenta ntobugate echitokoroka nga implants echinchiri okonyora tokobabekeraga sokobokoga yaira emetienyi emetambake ngana bokonyora okorire emetienyi etatu twamaya gocha korigereria emiaka etatu tari emetienyi I'm sorry nayo kabekeire nabako beranga emetienyi emiaka etatu nahande tutaracha kumochenjeri tomobekere karanyora ngotakira omwana nabo tokorusia omonto buno yonyora omwana lakini yonye miaka etatu yarire nahande tarataka konyora omwana nahande bone tokwire nikiagere tumaitena chinguru chiae chierire echire type wao echinyinge nahande rende tokwa omonto kulingana bunari among the long term nahande yende rororo nero tokorokanga IUCD intrauterine device tokubabekera ekwira engaki entambe sana uchakire miaka 10 mpaka 12 utaraja na kitoko chirokera nga long term ikiagera chinguru cyabo echiko gende engaki entambe sana lakini kora anyore ngakatima omuntu utakire kunyora omwana ore nandi twamubekirete ye miaka 12 na bana hando ikire miaka 3 atabira yakori nyomba oparanga takire ngatanyora omwana gose twachenjire birengere na fotogo change none ri nate abayokobeka okoboko none arokere ikenga engaki yaikire bose no mwaka oyo mubweka bwerire nande maigwananire nyomba ngaya mutaita konyora mwachenjire birengereri no gukurusi nande tu ogendere konyora omwana enchera chinde natebe chia gatatu esokogende esokwango njira echitokoroka permanent nande chia gatatu ndetora ntongo chikoro dumuchiro tumanye chia gatatu watere bune chinone chia long term ekero kwabekeiru usine implant kwayeroka ekero utage gusumuntu yikire nataite konyora omwana arusi tebe nabekere tu yo miaka etatu yaikire nakoro mwaka oyo matete konyora omwana na arusi egekakenga nana kina ire manye ko bwatobore bia mone ne liswali rikia kwa boriri ekero kwa arusigu oko engaki okoira kwa manya konyora borito varies but abange babo igo bakonyora within the same year lakini mbaro konyora basukira ke kulingana no mubiro ebuno ko korega sibuna liegwana ne implant yele kwanyora abandi baire no 6 months even up to 1 year so ngo chenjiere tebwa ntubwika ini twensi ngo chenjiere bia mono mwaje mulire bono bono gende to ko yuto gende to kwanira amana family planning gose kubanga oroiboro antu abere to ko family planning ningi na inde na kichinjera chiri cheche to genderete ko kwanirwa igoro yo kubanga oroiboro na kwa ibure abantu abanga mbakage mbamanyete na abasbati na bakubanga oroiboro korinde to abere to kumanya wari kore arero na tari basbati boka korinde oroiboro oroiga na bono no musacha akubanga oroiboro korengana buna mura igwane ekero bono mure amo usumusacha no mukungu turagenda sumuti mukumokei goto kuira na ntogendere gusanga mangi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriubukira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo erioto gwikere gose ututaharire ase chiabisi chito ichukira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe wabandi richi bunerimo Palamax
Executive Spa and Baba ikene kinyosi asuku gingirwa imetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuku gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chia magoko na maguru na kurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana numunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi asinamba notisano na 2 AM Palamax Executive Spa nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigo bare asagia abwato twerera bwogosomera aborokia nigo baisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigo bwata mabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asiskuru iryo irianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano utisano isano no isato isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School yakini die bienko bie chisemi mwanchi umurire ribono ekerongo kwariganie togendere gukwanira igoro yo kubanga oro igoro togendere gosemwa mange eri okumanya chinjira tugwenite kubanga oro igoro na indenga kikiyiga na indengo kwariganie kanute tukumwarigani daktari agendere gotwerera amange daktari no endere gukwanira igoro ye chinjira cyo kubanga oro igoro twakwanire short term na twakwanire long term ona ntaite togendere gukwanira igoro ye chinjira ekiga mbuya mona ina renge asingo kwanira bone ya gatatu eyitwanyiro kese gesongo permanent yani chinjere chiritia miss to gukwanike Gusii ne chinjere chigatia miss iko chigo koruchio asabantu bonse umugaka na bakora injire ya miss umungina na bakora injire ya miss asabangine tokoroka BTL bilateral tube ligation na asomugake tokonyeruka nga vasectomy kwanyoranga ese umungina na bako banyagitari mbabwato chusi yo korigererina aiga no rigena rigweta basiba gose aiga no embegerio mogake gweta kerera mogaka basibororo so that bono binte bimbiri go tibiomerana na ande kero monta ako tikokorero permanent yeyo kuika abantu babe baigwananire nyumba na ande bamanya bateba ni buya kabisa nga manyanga bono nturi ko tikonyora mwana omugaka kwana kire kina togenda permanent omongina kwana kire kina togenda permanent na ande none kero ikire nyagitari akorero counseling kuhakikisha munyagitari hakikisha kabisa nga negento bamine tina ande bangeire ngokora bale bamanya guchiku gokorerwe kwerende family planning method yere permanent igobono lakini nimanyete nga abagaka bange ngochi bali batwaro bwo bakagera nga ngekero mugaka gwakore irugo tuli gochikwanyara mubiro tuli gochokora gasi kuno gochikwakenda umongi nabase kogenda isiko yaya omugaka na bagotigara ko babuna arenge egento gyuka kerusiri ororo neringa mbege eriye yaye okorosi omwana teriko chikonyora chinjiri ki somongina kiregento nabo kegotigara kama kawaida nabo igo nono omongina chimiti njiroro yani gokagera na koliko gokagera ngakero omongina ogochigwakenda turiko chikwaga ni mugaka bono abantu abanje batwara ubwo banga yayanjire chinto likogenda ekinegento togokagera ni ntumwanya abantu gotware birengererina bono rende ndachi nkoruga rende ebe permanent igo means na kwali permanent igo na beire igo tindi chikokara gasi igo ndari tukoria rero umurari kokotebinga egente kina banta batategerete rero bakore kuibora nabo bakokora tutayona bayiboire bana usimba ndete bano to manye gose gosoma nyumwanchi omurigere kero kende baro bako bana yura bande batari na je atingo chikubetu sindani ekogera mbo monene gose ekogera nke ukonyora abantu babere bakonila effect chingao twari nerigia umurari ominto Evelyn nande kwanginyo iringa amangisa chomentwe yende nande rero buyanja acha pakeri o kwebeta ebuye katuliko nyakogenda nyagitari utiko nyakorobera raini togo kworo kibuna
buna ngaki kwebeta baada ya mista tunandi twakobetende nabo turakwa nyoibe iye gugukori no mwaka lakini twaganinga kangumbuya kwaira na nyagitari tobe mono ikiara torole go side effect injiro okay bono kwaboriri swali nga abande nkwobo abarenga ande sindani chiko se ya mariogaya nkokora tibuno mubiro ule imbare kwanyora undo okeirake undo obairo manenake lakini gento togokora nakiye kogera twatebanga umuntu je nyagitari tabaise kobera bwekaria nakitobokaneria abantu nga nona asokonyora mariogari kermo kwende chemistry umuntu chiugora ese chemistry irana eina nebugata magoso ekero togopimete oche nyagitari tokapima tokakurikeri tokarenjere kogwenerete ikende ngeyoke gokobera lakini chirio kogenda abatheka onta gusegwate abae urio kanga jene sindani ntagete kyagera nindoche njakorete nyarebe buya kwenda kwagura lakini tokumanya ngo mubiro tali oro yo nyarebe naboko be sister yane toibwire kurwenda yemo lakini ntobuyekana enjero mubiro gokore gasi bona kitogoteberia abantu nga wache nyagitari twagopima twarore enjere kobwenerete into tokweya madara ande twamanya guchikokagera nga nintu nesi ekwerenda mario gari naragutusari kumbe ni wewe mwenyewe unajaribu igombia togotebia abantu baminto chinyagitari guchiroro chinyagitari togopima tokorere na ngike kogwenerete erinde tokwe ando mubiro utigare buya buna tonyoro bosemi boisaini mbia kerokendera nyarikana buna umuntu chiro tumekire gusenenjire yemo totebene sindani ase okobangoro igoro ike nabere ike chingaki ike gusendire ikire okorere gusobere ka gukore mitinye betatu guso mwako erire onyore buna esindani yega ikire bono ase batari kuigwana no mubiro ye nabago chache njera beke method nga gusabe abantu uri burasenjire nga mbia mono sana ne liswaligia na kikiagararire na teba litangani naki nonya na tokwa eliogo ngagendo nya ngutaka tuli twairana twakorikeri na kurwari ese twagutikirete na kyogenderete ekwere ndeye mukare guchigosinyana intu atokorera bwango nona yo taramanya igwa kare twanyorire na ande esingenje emebere tongo nya guchenchiere miaka ngo chenchiere ngogotore mariogo naro kunywa maybe nkonyore none abantu nkonyora barwarite none burwere bwa HIV nkonyora mariogo gete gose kwarwarire burwere gete kwa iruchi nteteregete yago chikuburukana na chiritogo kwanyoranga obokongu babore nakiako gerali ekaro kwairanire intu abanyana nkomanya tole kara twarorire changes ini twamanyanga omuntu oyo ande eliogo ndira gutumia liriga twakuburi guserio gondiro gutumia katwakonyoranga ande gatiabu obokongu mbwato gete twagotebinga ebono ugutige twagochenjirie seji lakini ekaro kora ebieka tokumanya lakini ntuntu bwato bumanyi nakiako twakwanga etariki eritandete injura ande ngotokorigereri nakiogenderete igo nabo tokugochenjeri toisa konyoranga obokongu bwansira koba ose changes yansira koba chiri totatagiti lakini ninyarikane totebase chinjire chosbi wakwane iro muntu gusengo tumikare nchire yemo ninyarikane buna ekera tumikira se kagere getambe nike chiange gokoro igasi asumubiro yo nyore nonya ka korete family planning na bakubwato butana indi ekigakogera tari esomo bere bwekaigo okonyora nga likwanga gokora na bego ike yange gokora lakini ebintu bigo change omubiro wange gokora gose lyogeri lyange gokora buna nateba apo awalinga ndiro okonyora gose kwarwari kwari nyure lyogete kwairo lyogete kurinya gitari eliogeri ekaro kwae tuma eteli nkwari konyirio barinde lakini bono kwarwarire nkwae bwelelio ogete una bona mario banare togotumia for long yokonyara bona toteba ya HIV gusa ya TB ekara mario ga ikwairu akoburukana nari twako etali ya family planning na enjera nero agoche umerana yagere elindelie interfere nelinde yagera bono lyogo lindi ko chikokore gasibya nakiyo gara karo goche nyigitali onyendiria abantu bakomanya ngobori tolenga elyogo ndiro kunyurirega nkonyure lyogo gete na ndekereria ngali kwanga igerio gondiro konyu lakini mubirika bwoka busaigo tuli kwanga there must be something igentongero okonyora gia korekanire yageranga bona changes siansira kwa bakoserio gari yangire kwa kare gas lakini busaigo buna gwache tukagupimana bore kende kionsi ngiyo kia chenjiri ndirigo chiri yange kiagera lirimwe gwana nete na lirali yeah kende una ntoma itebano na abaisekento bwata matukari ito gusibakoroka menstrual cycle tubwate family planning methods echiga basichinjere cyo kubangoro iguro ochichire chi affect amatukoyo ya matuko ya basibati bia man elirali ne liswali ligia and quite valid
ekero chingaki echiga chigochiroche togochirokese Gusii mang'ana yabaisike na bang'ina ngochire yatwara changes yaro naende nturi kobwekana mbara okonyora ekiagere kene gentekegeni getaringe somobere naende omaete chine chiomoni no already nobwate chiomoni chiao somobere chiomoni chiabere introduce somobere chire chingeni nkochenji nkonyorere yachenjiri abande kwanyora ng'a yansire ku chiroche mona amatuka amange gose yamentire ekewango abande mbago chibanyora pi changes yani omubiri ogotari okorigi wa adapting egentekegeni giachira omubiri oso kwerwani ng'aki omonto oyo omogeni ocha mwane rero naki lakini nchiro tokobatebi ng'a chire agreed yani expected side effects chirorore sing'enchiyo obogeni egente kianyure kiasoire somobere naende buna amatuko akonya gosuka omobere nabo konya gwadjust paka bacha baigwana nabono ogenderera koba buya igo ngochitori twabate ng'akero kwarorire changes esi chingaki chiri chiao chiogochiroche in the menstrual cycle you come we assess twarigererina negento kere kegochigoturwa omobere oyo gose ni ile ya kawaida so ikiba ile ya kawaida twamatebinga amatuko kena na amatuka amatuko akoba the first 3 months nabo mubiri okonya korwania esing'enche kene gentekegeni lakini bagocha bakoigwana anaendelea tokorera ng'ane gento kebwate side effect entamba nabo tokumukani ng'ayaya hii itaendelea vizuri na wewe twamochenjeriri ng'ao iranyarikana omontekero abwate oborito totebe gusina omusibati obeire omorito oikiro iboire ekera iboire igaike kaking'ana naki abwendete gokora kubanguru iboro na riatachi kubwate oborito bondi bia mono omong'ina kagonkiri gose oborito bwarure oyo oborito bwarure tiganchakero oyo oborito bwarure return to fertility yani ogotaka koirana na kochaka nando obogima bori bwokoibora igekoba bwango sana within 1 week oiro omonto nande akoba morito naende naende marange tokobariria achi riribuna akoruga gose mbwarure nde twamorwariri okorire twamwa ejera eyera amokonye ogenda nero because wiki yamo nigentegeke lakini asa bari banyorire omwana onyorete omwana boronge gose akanyora omwana agasira baada y'omutienyi oyo 4 weeks to 6 weeks oino omonto nande obeire okonyora oborito iga abantu baito mbabese koira chingaki mono kobera kekaro kwanyorire omwana gwakang'a gose nkogonkiande ginkogonki nabo ndabetimba omorito ya mono ase gukora seng'enche chingaki chiatonyorire ndaitoru obosemi bwa mwerio ochiase abantu iskoga iga basacha nabo iga baswati igoro ye chinchira cyo kubangoro iboro na inde nakibabwente komenya na gose komanya igoro yo kubangoro iboro mbio mono yo minto bari no so engaki chichingia kwang'eire na ande mbio mono nona bategereria bategerete tukoria rero ngorengereri banyoriro obosemi ora bakwanya sobugima bwabo kupitia kwa chinchira cyo kubangoro iboro bono nataka gotebia abantu baito buna okubangoro iboro na abantu mugwenete mukubwaterana mubaise kuba mukubisana ekero muri chinyomba muri senyumo imubisana mwatebania erinde mwaigwana na kunyomba nga inchera kitorachi gutumia suppose na apimi binyagitari inchera kiorochera atugwenere mwachora kuri nyomba mwateba onyene sindani mong'ina no mugaka twanjire onyene okobekerwe koiri eitokoroka IUCD mwatebane mwaigwanana so that yokaro manyagitari yago chikugupima komoso mwanyora ng'a imwaigwana ine na inde karo mugaka ago chikora no changes yake go mwakoparate mwatebani erinde ekiagera ni gento mwaigwana ine kururitanga ana babake abana babagokina ekero gochaka gutumia totebe chinchire chiga cha mapemba na bake na begotwara side effect kwanyoranga oise kurigereri mono yani nkonyoro renga buna rinate ababulitangani nga ekero oko